Dann op enger anerer Plaz 2003 ass dann de Kierm wierklech duerchgeschnidde ginn. Do gesitt Der ganz schéin am Profil, also den Opbau vum Kierm. Déijéineg, déi deemools, wéi déi Nouspelter Altertumsfuerscher um an der Industriezon den Zillenuewe fräigeluet hunn, haten se op e puer 100 Meter vun der Réimecher Strooss opgedeckt an och eng schéi Coupe derduerch gemaach. Do gesäit een, dass den Opbau also ganz ähnlech ass, wéi en deemools do an der Industriezon op der Kap fonnt ginn ass. Dann eng nei Etapp war dann 2007, 2008, wou also zwéi gréisser Projeten op eis duerkoumen, engersäits also de Bau vun der Europaschoul mat den diversen Accèsen derzou an dann dee Lotissement op Bierg, dee schonn zënter Joren a Joerzéngten an der Loft hung. Anscheinend war e schonn an de siwwenzeger Joren eng Kéier geneemegt ginn. An den Här Meyers, dee jo deemools nach gelieft huet, dee Proprietär vun der gréissten, vun deene meeschten Terrainen op där Plaz war, dee war also ganz staark derhannert, dass dee Lotissement awer nach sollt zu senge Liefzäite realiséiert ginn. Dat ass net grad de Fall gewiescht, mä ëmmerhin war dat e gréisser Projet. Mir hunn och bei där Geleeënheet ëmmer an Diskussioune gestanen, souwuel mat de Promoteure wéi och da mat de Bâtiments publics a Ponts et Chaussées. An do hu mer ëmmer gesot kritt, da weist eis dach emol, dass iwwerhaapt eppes do ass. Wou wësst Der dann, dass eppes do ass? Dat war ëmmer dat, wat mer zerwéiert kritt hunn. Zu deem doe Bild ass ze soen, do hutt Der engersäits den Zoustand esou vun 2006, wéi also just de Lycée Barthel mat sengen Accèse bestanen huet, de Park, dee beim Lycée Barthel aménagéiert ginn ass mat deene verschiddene Weeën, d'Vëlospist an esou weider. A wéi de Projet dunn ugaangen ass, Europaschoul, do war jo zwou gréisser Saachen am Raum. Dat eent ass de sougenannte Bypass um Fouss vum Tossebierg, also deen Tunnel, dee sollt laanscht de Rond-point am Fouss vum Tossebierg gebaut ginn. An dat anert de Flyover, deen op Bartrenger Territoire dann do vum der Areler Strooss iwwer, oder iwwer der Areler Strooss da soll eriwwerféieren zur Europaschoul. Do si mer natierlech och ganz hellhéiereg ginn opgrond vun deem, wat mer bis dohi scho wossten. Déi éischt Etapp, déi komm ass, dat ass, mer hu gesot kritt, et giff dann elo mol eng provisoresch Piste de chantier gebaut gi laanscht d'Vëlospist erop dann bis zum Site vun der Europaschoul. Mer hunn dann 2008, 2009 dann dee ganze Beräich do niewent der Vëlospist op 3 Meter Breet dann ënnersicht an wou mer och d'Confirmatioun kritt hunn, dass also do iwwerall och Kelleren a Maueren an esou weider leien, mee et war just eng Sträif vun 3 Meter Breet. Dee Projet war bemol net méi aktuell. Do ass also net méi rieds gaange vun där Piste de chantier. Déi Aarbechten, déi mer do gemaach hunn, déi waren also komplett iwwerflësseg am Fong gewiescht dee Moment. Se hunn dunn direkt déi definitiv Pist da gemaach. Der gesitt dat also op deem Bild rechts ënnen, wou dann déi Pist, déi eropféiert, da bei deen neie Rond-point uewen an iwwert der Groussgriecht. An dee Beräich hu mer natierlech dann och missen ënnersichen. Do louch e groussen Deel am ënneschte Beräich, haaptsächlech d'Strooss dran, d'réimesch Haaptstrooss vun der Agglomeratioun, mä och säitlech dann d'Usätz vu verschiddene Mauere vun de Privathaiser, déi un d'Strooss gestouss sinn. Dann war an deem ieweschte Beräich dann dee Projet vum Flyover. Do hu mer och eng Surface vun de Ponts et Chaussées ausgewise kritt, wou dann den Opleeër fir de Flyover soll hikommen. Mer hunn och dann eis d'Sue beschaaft, fir déi Surface kënnen ze ënnersichen. An mer hunn och am Virfeld do geophysikalesch Moossunge maache gelooss, fir e bëssen méi e präzisen Abléck ze kréien an dat, wat op där Plaz dann ze erwaarde war. Dat ass dat, wat ech Iech elo als nächst dann hei weisen. An deem roude Karo ass am Fong déi Surface, déi mer mat geophysikalesche Moossungen, also Geomagnetik a Georadar, ofgesicht hunn. An dann dat, wat lénks derniewent ass, dat Gebüsch do, dat ass dat Gebüsch, wou dat Gebai draläit, wat Enn siwwenzeger, Enn siechzeger, Ufank siwwenzeger Jore vum Professer Nilles gegruewe gi war an wat also nach do ganz kloer an däitlech sichtbar war. An där Surface, déi mer prospektéiert hunn, do si verschidde Vuen elo vun dem Georadar, dee ka jo a verschidden Déifte goen, do kënnt Der also ganz kloer den Tracé vun der Réimerstrooss erkennen an dann op den zwou Säiten déi typesch laang rechteckeg Vicusbebauung, déi Vicushaiser, dat si jo esou Sträifenhaiser, déi mat hirer Schmuelsäit un d'Haaptstrooss stoussen. Dann hutt Der hei nach eng Kéier en Ausschnëtt aus där Foto vun 1973, wou een also déi Grabung vun deemools gesäit, an dann dat, wat vun der Grabung, nodeem mer einfach ofgeholzt hunn, do erëm sichtbar war. Mer hunn dat e bësse gebotzt a mer hunn dann och weider do ronderëm gegruewen an do ass ganz kloer ginn, dass dat net, wéi een et deemools an de siwwenzeger Jore gemengt huet, eng Réimervilla wär, déi do giff leien, mee dass tatsächlech dat och nach déi typesch Vicusbebauung ass. Hei gesitt also ganz schéin den Belag vun der Réimerstrooss Reims Tréier, wou mer haaptsächlech de Beräich rechts dervun ënnersicht, wou also e puer där Sträifenhaiser waren, och mat Kelleren an esou weider, mat Bauphasen sinn do Stratigraphien, also Schichten offolgen, déi bis e Meter 50 héich waren. Dat hate mer bis dohin nach net zu Mamer, wou ee wierklech e ganz gudden Abléck an d'Chronologie kritt. Da war. Op der lénker Säit vun der Strooss dann dee Pëtz do, dee mer dëst Joer nach ausgegruewen hunn, dee 14 Meter déif gaangen ass, net grad esou déif also wéi deen, deen den Engling am 19. Joerhonnert beschriwwen huet. An dee luch ënnert der Portikus, gesitt also déi Steng mat deene véiereckegen Ausaarbechtungen do, do stungen also hëlze Posten dran, déi den Daach vum Sailegang, vum Laubegang gedroen hunn. An dee Pëtz, dee luch also direkt niewent der Strooss an deem Laubengang dran. Do hunn ech Äech elo eng gutt Nouvelle ze soen. Mir hunn also virun zwou Wochen hu mer dee Pëtz erëm opgeriicht. Also wann alles aneschtes do uewe verschwënnt, dee bleift op jidde Fall sichtbar an dee kann dann och an de Réimerpad mat abezunn ginn. Et kënnt elo nach e Gitter drop an dass do näischt ka passéieren. Also 14, 14 an hallwe Meter déiwe Pëtz, deen een dann op där Plaz do uewen huet. Da komme mer erëm zréck op Bierg. Also do hat ech gesot, engersäits ass en Deel vun der réimescher Siidlung do betraff vun deem Projet vum Flyover, vum Bypass zum Rond-point. Dat ass also dee Beräich, dee ganz rechts ass. Dir gesitt jo de Rond-point, deen do nach grad ugeschnidden ass an der Foto. An dann natierlech de Projet vum Lotissement op Bierg, dee jo och elo ganz akut ginn ass a wéi den Här Letsch gesot hat, dee jo och vun der Mamer Gemeng d'lescht Joer genehmegt ginn ass. Do si mer an enke Kontakt och mat de Promoteure gewiescht, déi eis och d'Autorisatioun ginn hunn, fir do dee ganzen Areal vun 6 oder 8 Hektar ze prospektéieren. Mir hunn dat also am Abrëll 2008 gemaach. Hei gesitt Der d'Resultat vun de geomagnetesche Moossungen op där ganzer Surface. Déi wäiss Sträifen, déi dra sinn, dat ass also de Bewuchs, dat ass do, wou mer net moosse konnten. Mee Dir gesitt also, wat fir eng riseg Fläch mer do ofgesicht hunn. An an deem ënneschte Beräich kann een natierlech ganz gutt schonn d'Iwwerreschter vun de réimesche Kelleren an vun de Pëtzer an esou weider erkennen. Méi däitlech ass dat dann nach ginn duerch de Georadar. Hei hutt Der d'Biller vum Georadar vun 2008 zesummegesat mat deenen, déi mer nach dëst Joer am Abrëll gemaach hunn, 2011, also déi D'Parzelle wou mer elo amgaange sinn ze gruewen, déi sinn eréischt deemools, dëst Joer prospektéiert ginn, well mer do 2008 nach net hunn däerfen. Dann hutt Der agedroe ganz rechts um Bild eng Sträif, an dat ass deen Deel, deen elo direkt vun den Aarbechte vum Bypass betraff war, dee mer also hu missen da komplett ënnersichen, ier mer den Areal fräi ginn hunn fir d'Zerstéierung, kënne mer direkt soen. An an där Surface louchen also Maueren, zwéin Kelleren, ee besonnesch schéine Keller, dee schéinste réimesche Keller am Fong, deen ech jeemools hei zu Lëtzebuerg gesinn hunn, e weidere Keller an da virun allem 12 Pëtzer an Zëttären. An e puer vun deene Pëtzer si jo immens déif gaangen, bis iwwer 12 Meter. An dee, vun deem den Här Letsch geschwat hat, wou elo d'Fondstécker am Musée ausgestallt hunn, dee war besonnesch wëssenschaftlech wichteg an interessant. Ënner anerem hu mer do dran e Mënzstempel fonnt. Dat ass deen éischte Mënzeprägestempel, dee bis elo iwwerhaapt hei am Land fonnt ginn ass. Nëmme fir ze soen, also déijéineg, déi d'Ausstellung am Musée gesinn hunn, hu jo och nach weider extra Stécker gesinn aus deem Zesummenhang. Dann déi Fläch, déi ënnen encadréiert ass, dat ass also déi, wou elo den Zougang zum Lotissement kënnt. Et ass jo do en Tosch gemaach ginn tëschent de Promoteure vum Lotissement an Ponts et Chaussées oder dem Stat, fir dass d'Ponts et Chaussées den hire Tunnel konnten do bauen, huet den hunn d'Promoteure vum Lotissement eng Autorisation de voirie kritt, fir also aus dem Lotissement dann op där Plaz erauszefueren, am Fong an der Entrée vum Lycée Barthel kënnt also elo dee Lotissement eraus. An déi Fläch si mer elo am Moment amgaang ze ënnersichen. Do hu mer och erëm Kelleren a Pëtzen an esou weider. An do ass et och besser erhalen, wéi et an deem Beräich e bësse méi héich war. Do waren d'Strukturen net grad esou gutt erhalen. Do hutt Der elo um Georadarplang déi Saachen agedroen, déi bei der Fouille dann tatsächlech konnten ënnersicht ginn. An Dir gesitt, dass dat sech absolut deckt, also déi Kelleren, d'Pëtzer an esou weider, also alles wat rout ass, ass vum Grabungsplang an dat läit genau do drop. Der gesitt, wat fir e Wäert dann och déi geomagnetesch oder Georadarmoossungen haten. Dat heescht, mir hunn also ganz e präzist Bild scho kritt vun deem, wat eis do am Buedem erwaart huet. An dat gëllt och fir de ganze Rescht vum Areal. Mir konnten och domatter dem Promoteur soen, wéi wäit dann elo déi réimesch Vestigë ginn a wou mer giffe wënschen, dass dann déi net giffe weider touchéiert ginn, dass do en Accord fonnt ginn. Dat ass e ganz klenge Beräich, deen elo nach vun deem éischten Haiserblock ënnen beréiert gëtt. An dann Virun allem ginn och nach 3 Bassins de rétention hannert den Haiser vun der Rue d'Angers-Saint-Romain gebaut, also wou och dann nach eng Kéier eng Fouille muss op jidde Fall sinn, ier dat dann däerf zerstéiert ginn. Do gesitt Der dann elo d'Aarbechten am gaangen, also do wou déi Fläch ewechgebaggert gëtt, déi mir also am Fréijor fräiginn hunn, dat do ass am Mee 2011, wou dann innerhalb vun enger Woch oder maximal annerhallef Woch dee ganzen Areal do ofgebaggert ginn ass. Uewen am Profil gesitt Der nach de Keller hänken. Dee Moment war en also nëmmen zur Halschent zerstéiert, en ass herno och nach ganz dann zerstéiert ginn. An am Moment gesäit et esou aus, do ass eng Foto vun en Donneschden, Do kënnt Der Iech virstellen, dass do och déi 12 déif, 12 Meter déif Pëtzer net méi erhale bliwwe sinn. Also et ass wierklech do Tabula rasa gemaach gi bis an de Fiels eran. An dat ass also elo déi aktuell Situatioun. De réimesche Vicus hänkt dann nach uewen esou vill Meter méi héich dann hannert der Betonsmauer do. Dann eng Saach, déi mech e bësse béis gemaach huet, dat ass, am Fong hate mer eng gutt Kommunikatioun mat de Ponts et Chaussées ëmmer. D'Ponts et Chaussées hunn eis och zwou Tranchë vun de Fouillen bezuelt, dass mer iwwerhaapt ukomm sinn mat Ausgruewen. A wat si an och den Entrepreneur net verstanen hunn, dat ass, dass do iwwerall eppes ass. Lo iergend eng Kéier hunn ech da festgestallt, dass do vun der Rue d'Angers-Saint-Romain aus, niewent deem alen Trottoir, einfach eng Sträif vun zwéi Meter ofgebaggert ginn ass. Ech weess fir haut nach, bis haut nach net firwat, well d'Mauer, déi vum Tunnel kënnt, déi kënnt op jidde Fall net dohinner. An do hänken natierlech dann déi réimesch Maueren an och déi réimesch Strooss am Profil dann nees. Dir gesitt dat hei, also gesitt Der dat méi donkelt ass e Keller, deen duerchgeschnidden ass. An déi Säit, deene Steng, déi do ofgelagert sinn, do ass dann och déi Strooss, op déi ech Iech schonn higewisen hat, déi 1973 schonn ugeschnidden ginn ass, déi gesäit een elo dann am Profil do hänken. An och zur Strooss, zur Rue d'Angers-Saint-Romain hin nach verschidde Maueren, Kanäl an esou weider, déi einfach elo do esou an der Luucht hänken. An et freet ee sech, Firwat? Firwat si mer net informéiert ginn iwwert déi Aarbechten? Firwat sinn se iwwerhaapt gemaach ginn? Ass et schlechte Wëllen oder ass et wierklech nëmmen Onverstand, dass déi Responsabel, déi un deene Projeten do schaffen, net verstinn, wat dann op där Plaz ass? Hei ass elo eng Vue zum Tossebierg hin. Do gesitt Der also d'Fortsetzung vum Tunnel op där anerer Säit. An do an deem Beräich war jo déi grouss Opschëddung scho vun 1973 gewiescht. Do hu mer am Fong net méi vill erwaart. Mer hunn och gesot kritt, dass do, wou déi ganz Installation de chantier hikomm ass, dass do keng Aarbechten an d'Déift giffe gemaach ginn. Dat war herno dann awer och net méi esou. Iergend eng Kéier war dann hannert de Baubuden do e groussen déiwe Gruef gemaach ginn, wou och erëm iergendwellech Réier dra geluet gi sinn a wou een och am, pardon, wou een am Profil dann erëm e Keller gesinn huet hänken. An an deem Beräich brauch een natierlech, wann elo d'Aarbechte vum Tunnel ofgeschloss sinn, och net méi kucken ze goen, well do ass mat Sécherheet dann näischt méi do. Hei ass elo déi Fläch, wou mer dann am Moment amgaange sinn ze gruewen. Do hat mer gehofft, mer giffe fäerdeg gi bis Enn vum Joer. Dat ass awer leider net de Fall, ebe well, wéi ech d'éinescht scho gesot hat, déi Befënn relativ gutt erhale sinn an dat eben Zäit an Usproch hëlt. Besonnesch déi 4 Pëtzer, déi mer do hunn, déi sinn nach guer net ënnersicht ginn. Also do brauche mer nach eng gewëssen Zäit. Dat geet op jidde Fall am nächste Joer dann nach virun. Déi Erkenntnisser, déi mer dann haut hunn, dat sinn déi, déi ech Iech hei op deem leschte Bild dann weisen. Giel ëmrannt ass den Areal, d'Ausdehnung vum réimesche Vicus vu Mamer, esou wéi mer se elo kennen. Derduerch féiert natierlech dann de Kierm. An dann hu mer natierlech en anere Problem nach uewen um Tossebierg selwer leien, dat sinn d'Kierfechter, déi blo ëmraamte Fläch, dat ass do, wou déi Nousperter jo och 2001, mengen ech, gegruewen haten a gewisen hunn, dass do also nach ganz vill Griewer riets a lénks vun deem Kierm do leien. Do gesitt Der, dass elo vun där ganzer Surface do grouss Deeler elo definitiv fort sinn, dass vläicht nach en Drëttel erhalen ass, déi Sträif, déi mer op Bierg dann hunn, westlech vun der, nee, ëstlech vun der, nordëstlech vun der Réimerstrooss. Dann, dat ass och interessant, am Park vum Lycée Barthel, do sinn natierlech och nach d'Vestigen do, déi sinn awer net menacéiert elo am Moment, well déi Weeër, déi do sinn, ginn elo sécher an nächster Zäit net méi verännert. Jiddefalls ass do och nach eng gewëss Réserve archéologique dann. Dann uewen d'Groussgriecht do, dat Enn vum Vicus dann op Bartrenger Territoire, do ass e klenge Problem erëm. Do hate mir eng Surface definéiert kritt, wou mer solle gruewen, wou dann den Opleeër vun der Bréck sollt hikommen. Dat ass awer elo net méi. Dee Projet ass och erëm ofgewandelt ginn. An do hu se elo dee ganze Schutt a Bauschutt a Buedem, dee se ënnen erausgeholl, opgetippt. Dat heescht, an deem Beräich, deen Der d'éinescht gesinn hat, wou mer geomagnetesch Prospektioun gemaach hunn, do leien elo 10 Meter Buedem drop. Gutt, dass mer d'Moossungen gemaach hunn. Mer hunn also do eng gewëssen, e gewëssen Abléck an d'Siidlungsstrukture kritt. Mer hunn déi Fläch derniewent gegruewen. Déi gëtt elo net zerstéiert, déi bleift elo erhalen, mat deem Pëtz och. Dat gëtt ofgedeckt wahrscheinlech. An dat ass also och nach e Beräich da vun do un bis an de Park vum Lycée Barthel eran an dann dee Beräich op Bierg dann, deen ausserhalb vum Lotissement läit, deen elo nach vum réimesche Vicus vu Mamer dann nach do ass. Also ech schätzen ongeféier en Drëttel vun där réimescher Siidlung ass lo nach do. An déi aner zwee Drëttel sinn al zerstéiert ginn, respektiv an de leschte 40 Joer. Dat war deen Iwwerbléck, deen ech Iech wollt ginn. Ech mengen, lo hätte mer eng kleng Basis fir dann ze diskutéieren. Ech soen Iech Merci.